Ssalamu ɛlikum. Azul aytma, suytma. Aqa-n ɛawed ɣawem zi jdid. Init ɛawed, ma dinni ca utektek, niɣ dinni lxu yaǧun. Waqila ta lxu din yaǧun, yak? Mara tektek-nni, yeɛni qa din lxu yaǧun, yak? Wallah. Iwa aytma, qassaman ad d-igga leɛjeb nhar. Wallah ila leɛjeb. Ɛad aqa din tektek-nni. Muṣiba. Wa manaya d jdid ɛawed. Ila ɣ-ssif n tilifun, Allahu aɛlam. Aqt ɛad amenni. Ɛad tektik. Min ɣa negg? Ḥekmet nnit. Ma ɣa nejjet ad nesseɛdu atektek-a, ad t-nettu, ad negg ixef-nneɣ wa yeǧǧi, niɣ ad nessiwel. Niɣ ad rfdex s computer, maca wa ssiwex ca yeffeɣ. Min ɣa negg? Sfehmet-ayi rxu. Kenwi ɣa yekcen lqarar. Ḥaja. Mari 96 AVS. Ikan irnik sandur. Iwa, aytma, min umi iniɣ. D manaya i dinni wa, fehmet? Wa da lla farfi, lla d ij n ḥajet. Wa da ij n ḥajet, wa da teǧǧi. Fehmet? Da tilifun, computer, bombier. Ṣafi. Aqc min da. Ca nneɣni wa da ca. Lmuhim. Ama dinna abeɛda ṣṣut aqt mliḥ, teslam-ayi. Atektek, jadi tektek. Wa ɣay bu farfir, ɣa tawmat, mani farfir ɣa sseq. Iwi da ntres ɣay farfir, acu ɣay da bu farfir. Inna d ijn beɛda lxu, inna qqar ɣak dinni ca n bumba ɣa tduqqez ɣak. Ɣas lḥeqq, Allahu aɛlam. Wa zma tessnem min da txemmaren iwdan. Tilifun-a. Ij lqa yarez. Xu yeqqim ay wayt, tiqra atektek. Lmuhim, yak xafi hada, yak. Aytma, saytma, ad dewreɣ ɣa min zi bdiɣ aǧinna. La, walu, aqc computer, wa da s-testrid, ha. Aqc computer, wa tesbeyyineḍ wa réclame-nnes, wa s-testrid ca, ha. Kkseɣ-as ṣṣut, kkseɣ-as. Kkseɣ-as ṣṣut, isem computer bac ad tafeḍ. Wa fhimeɣ i manaya ma izikka. Wallah ma fehmeɣ-as. Lmuhim. Nniɣ-ac bac ḥmu as-qqaren iwdan. Aqa aṭas n iwdan qqaren-ayi aqa weddi tsemḥed, teffɣed, temsaḥbed, mayemmi ɣ-tettud, mayemmi tsemḥed di live. Wa smiḥeɣ ca. Ad iniɣ mec inna Lwalid Mimun, juma ɛeqleɣ-as di 1994, 93. Awa, 93, 94. Ɣa di Amsterdam, di Vest. Truḥ iɣennej dinni, ɣir mi d-ɣ-neffeɣ, bda tseqsan-t. Bda tseqsan-t iwdan. A Mimun-nneɣ, iwa ma din ca n jdid, a Mimun-nneɣ, ma din ca n jdid, akda, akda, Mimun isqaq, tura netta itsemma Mimun yessurguy aṭas. D acu n ḥajet n tmar mi tɛebbaḍ yes, tɛebbaḍ deg iɣennij-nnes, d tqessisin-nnes. Aywa, fa nṣeddeɛ-it, ma din ca n jdid, ma wa din bu jdid, ma din ca n jdid, ma wa din bu jdid. Yesqar mu, inna-neɣ d netta, Lwalid Mimun meskin, Allah yedkru bixir, qa zeg iwdan ixedmen fi lḥaqiqa, yetsemma Ɛiyyan Arif, Maziɣ, Arif, amezruy n Arif, Ɛebdelkrim, Muḥemmed Meẓyan, u zid, u zid. Zeg iwdan imeqqranen ɣa di Arif. Ha, lmuhim, tut tisɛet illa dikum, jan nrekkez cwiṭ x onderwerp, x lmewḍuɛ, x usentel. La saywa, a Mimun, ma din ca n jdid, la dik ma din ca n jdid, ma tṣeddaɛit, am neggar deg ubrid, qa xu neffeɣ d ikemmel aɣennej. Iggar, lmuhim, am neggar deg ubrid, inna-neɣ d netta, iwa fehmet abeɛda i uqdim, ɛad tarzum x jdid. Fehmet i uqdim, ɛad tarzum x jdid. Wa lxuḍ, wa d awal d as-nɣiyen i tawmat itseqsan marra, ma din ca n live d jdid, ma din ca n live d jdid, ma din jdid. Ar ɣa nefhem min nenna yeɛdu, di live-at yeɛdun, aṭas i nenna, fi lḥaqiqa, qitu yeɣḍa bu nni walu, walakin nenna aṭas i nenna. Uca, ma nefhem-asen, wa s-nefhim ca. Ma nefhem min nenna marra, niɣ wa s-nefhim ca. Waxxa qa twariɣ illa ɣir amkumbri ɣar tilifun ara. Ca yeqqar yesqareb mikru, ca yeqqar yessexsi tisaɛet, ca yeqqar yekkes farfira. Lmuhim, ṣṣbat waha. Aqa-c live waha. Lmuhim, tsemma fi lḥaqiqa lmuḍuɛ-a wa xseɣ bu ad ssiwreɣ aṭṭas, zemma twajed dinna tawmat Ɛumar, yak? Ayyuz. Aṭṭas, gma 94 f ssawar xu. Bac tuɣa ɛedda meẓẓi, tuɣa ɣari can 18, 17. La, la, min 18, 19, wa. 18, 19. Lmuhim, dani tatti, ad ndewwer tsemma lḥirak-nneɣ yeǧǧan lḥirak ḥeqqan, walakin ci qa neqqar netsanad waha, netsanad. D amezwaru beɛda, ad awem-iniɣ ij n ḥajet. Mec twaram di lɛunwan. Raɣm tuɣa ssiwreɣ di 30 di yulyuz, xas dewreɣ ɛawed ad ssiwreɣ. Tasmuda n qerqac, tberbir, bla, bla, bla. La, bla, bla-nni ṣṣbeḥ, xas ndakk rebda. Xas netɛawad i bla, bla-nni qi ṣṣbeḥ, xas netɛawad. Bla, bla-nni ɣir ɣir mliḥ g uzeǧǧif. Bla, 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 bla. Xas nɛawed. Mi zi aṭas, mic nniɣ ma nefhem i uqdim, wa nefhim ca, ma nefhem i uqdim, ma nɛezzuq s jdid. Nenna, wi tuɣa innuffan, awa ɛni lxiṭab n Muḥemmed Ssadis, wi tuɣa innuffan di lḥirak, ɣas can tawejjuh, ɣas can ttijah-nnes, can ttiyar-nnes, ad yeffeɣ zi lḥirak, ad yensaḥeb, musanada lḥirak, lianna lḥirak ɣas ssqef n lmaṭalib, ad iraḥ ad yenḍem ixef-nnes di can ttenḍim nniḍen. Fehmem? Manaya nenna. Rexxu iban-ayi-d belli ad xu ibdan Irifiyen ad fehmen awar-nni. U iban-ayi-d Irifiyen, akk uneggaru-ya, bda xsen ad neḍmen ixef-nsen. Bda xsen ad ṭṭfen, kul ijj ad yeṭṭef abrid-nnes. U ibriden-a marra ttawyen ɣar ijj n ḥajet qqaren-as Arif. Arif. Ci ixeddem dsa, win ixeddem ssiha, win ixeddem ssiha, win ixeddem ssiha. Walakin kul ijjen ad ixdem abrid-nnes. Da tḥeyyiɣ marra tawmat. Kulci qqareɣ-as ayyuz i kenniw, ibdan tneḍḍamen ixef-nsen di tawejjuh-nsen. Minzi d manaya i ɣa yeffɣen x lmexzen, d manaya i ɣa yarẓen lmexzen, d manaya i ɣa yewcen lqewwa i Irifiyen. Amma ddeg tuɣa ntegg taẓemmiṭ-nni ɣar rwira-nni tuɣa ntegg qbel, ta tuɣa teɛjib-as lḥal i lmexzen. Iqqar-as amu mliḥ, qamun taẓemmiṭ dani tati, nec ad ggeɣ min xseɣ. Rexxu lla. Rexxu kul ijjen ad yeṭṭef abrid-nnes, ad yexdem i Arif-nnes. D manaya. Min ma ggeɣ tik-tak-nni tut, rexxu ggeɣ ma yeǧǧi, ad ssiwreɣ, mbeɛd ncallah uca ad dewreɣ. Uca ad nessiwer ɛawed, wadi sbu lmikru, qa manaya d tilifun, iPhone 6. iPhone 6, wa, 6, ṣafi, wadi ismi ɣagi. Lmuhim, jjt ad nrekkez, Allah yerḥem lwalidin, x lmuḍuɛ hadi. D amezwaru ad awem-iniɣ ij n ḥajet. Bac ad tessnem kenniw Irifiyen, niɣ neccin Irifiyen, wa d aɣ-ḥessben ca muwaṭinin, wa d aɣ-ḥessben ca d imeɣrabiyen, wa d aɣ-ḥessben ca muwaṭinin. Manaya, ɣzat iḍennaḍ ma fa iḍennaḍ, Lḥemmuci yeǧǧan yetsemma aɛla hay'a x l'amn di Lmeɣrib, min yeqqar, yetɛtada i yij lmuwaṭin di Arbaṭ, ma d isla, iwet-it upulisi, u ṭṭfen apulisi-nni, ɛtaqlen-t, aqa-t tabeɛ lqaḍa'iyin. Belɛeks, qbel-nnes, yumayn tret iyyam qbel-nnes, di Ddriwec, tuqeɛ nefs lɛamaliya, nefs lḥeddict. Ṭṭfen arifi, kkan-t, iwet-it upulis-nni, u sejjil mellawsi-nni, axmi wa yewqiɛ walu. Axmi wa yewqiɛ walu. Belɛeks, dinni lixtiṭafat yawmiyen, iḥenjan imezyanen iḥarmucen, iḥenjan, maca ura d ijjen, ura d ijjen ma ikka di Lmeɣrib, اللهم إن هذا منكر. U yina min ɛnan qqaren ssawar, mani ǧǧant ljemɛiyat lḥuquqiyat-nni ɣa iqqasem, mani جمعية الريف لحقوق الإنسان، mani ǧǧant leḥzab-nni ɣid ac iqqan ccin, aqa ntmettal irifiyen, aqa ṣewwten xaneɣ. Haqqa iḍennaḍ matalan ffɣen dinni wraɣen-nni, ffɣen di Nnaḍur, men beɛd iqeɛɛed Ṣṣelḥiwi, itegg-d lxiṭab s taɛrabt, s lluɣa lɛarabiya, ma yemḥu ma sfehmen aytma-s di Arbaṭ. Wi ǧayen lexbar a Ṣṣelḥiwi, wi ǧayen lexbar, wi ǧayen lexbar a Ṣṣelḥiwi. Walakin tḥeyyi qqaɣ-asen ayyuz i aytma di Nnaḍur, d yessma yeffɣen staɣellen. Aṭas n imudanen nnan-ac aḥeqq mayemmi ɣaniyen x mara inin iḍ Nnaḍur, qa ggin ddakakin ssiyasiya. Ay Ṛebbi, tiggura d rmexzen. Nec mara ufiɣ lfurṣa ma izd ɣa ffɣeɣ, ad ffɣeɣ, ad ɛebbaɣ, ad sɣuyyeɣ, ad ssiwḍeɣ tabrat-inu, ad barrḥeɣ i lɛalam, ad ffɣeɣ. Waxxa iga-t rmexzen. Ha qawm iqqan nniḍal, ha qawm iqqan ɣa ixeǧǧeq d lḥadat. Iḍ Nnaḍur, bravo, ayyuz itsemma i tarwa n Nnaḍur, i yessi-s n Nnaḍur i d-yeffɣen, xerqen lḥadat. Wara Ṭanja, ra Tiṭṭawin, di Naɛmu, di Duqqus, di Ṭanja, Tiṭṭawin, mayemmi, ina d Irifiyen, kif kif, déjà. Lmuhim, bac ad tessnem, wa naqqa tati, Lḥemmuci, aɛla hay'a, yeɛtada, yettar ssamḥet, u yeddafaɛ xas x wenni, u yeṭṭef apulis-nni, ad qeddmen i lɛadala, walakin yinni yewten Irifiyen, apulis-nni, d yinni iɣtaṣben Irifiyen, wa s-yewqiɛ ay teḥqiq lḥedd l'an, wala raison, wala teḥqiq, رغم أن dinni itsemma اعترافات المحاكم, dinni مجلس حقوق الإنسان, netta s ixef-nnes igga بحث, yufa teḥqiq, yufa dinni ḥeqqan belli dinni انتهاكات حقوق الإنسان, dinni اغتصابات, dinni تعذيب, u zid u zid. Maci lmeḥkama terfeḍ kulci. Bac ad tessnem dinni bu ca n ddula. Wa dinni bu ca n ddula. Dinni lḥajet qqaren-as mafya. Mamec d as-isemma Ɛebdelkrim Xeṭṭabi رضي الله عنه. Aqa-t ɛad amenni mafya ad tḥekkem di Lmeɣrib. Walakin qqar-asen sani tati. I aytmatneɣ itsemma yeǧǧan ak ddula ak lmexzen. من بينهم Leftit, من بينهم Ilyas Lɛumari, من بينهم Lmenṣuri, من بينهم jiniṛalat, kuṛuninat irifiyen. Neqqar-asen, ɛafakut, ɛafakut aṭas x ufaraj i teggem g aytmatwem di Arif. Ɛafakut aṭas x ubarek-nni teggem, itsemma i min ixeddem lmexzen g aytmatwem. Iḍennaḍ tuɣa necc nessen irifiyen, iḍennaḍ tuɣa lɛuqda n Malik Muḥemmed, amek as-qqaren, lmujrim Ḥasan Ttani, tuɣa bedden-as irifiyen da di tmijja, di tmijja. Tuɣa wa izemma ad iffeɣ Lmeɣrib, wa izemma ad iffeɣ lqaṣer. Mayemmi yessen irifiyen tuɣa di Arizna ad as-awin ddbuḥ deɣya. Maca rxu kenniw d ccmuyat, txezzam di kurci, tfarrujum di kurci g aytmatwem, xezzam i daɣ itweqqiɛen d lmanakir, d lmajazir, liɣtiṣabat, lḥiṣar ɛeskari, u zid u zid, manaya marra u zid itkezzawem kenniw, minzi mayemmi kenniw iḥemman lɛerc-nni, kenniw iḥemman lḥukm-nni, kenniw iga fus-nnes afusi, ḥuma ad teggem, ad ig marra lmajazir g aytmatwem. Aqa tfarrujum nni di lmuḥakamat ṣṣuriya, tfarrujum nni d min itweqqiɛen di Lḥusima deg Imzuren, iḥenjan imeẓyan ṭṭafen-ten s ǧǧirt. Tfarrujum nni lḥiṣar lɛeskari, lḥiṣar liqtiṣadi, u zid u zid. Necci wa nzemma ad nessiwel. Di Arif aytmatneɣ wa nzemma ad nessiwel. Belɛeks, Kaẓa teffɣen mamec xsen, Fas teffɣen mamec xsen, Ṭanṭan teffɣen mamec xsen, di Ṣṣeḥra teffɣen mamec xsen, kessin bandira Ṣṣeḥra, kessin cciɛarat listiqlal, u zid u zid. Belɛeks, aytmatneɣ di Arif wa nzemma ad ffɣen, acimi اللهم إن هذا منكر, wa nzemma ad t-inin, wa nzemma ad t-inin. Xenni nhar qadaya, ay Arifi, aqc diha ɣak lmandat général colonel. A colonel, tuɣa teqqaret i Lmedbuḥ, tuɣa qqaret i Ɛbabu, tuɣa qqaret i Umeqqran, tuɣa qqaret i yinneɣni wa tǧibu i kenniw, inni tfarrujen g aytmatsen xezzan da yisna wa nzemma ad ɣeyyan lmunkar. Lmuhim, axuj xaf yinni qa yetḥerreḍ i tegtiwtin, wala lmuckil-nsen. Necc qa ɣarneɣ ij lmukti yeǧǧan, huwa necc ad nemmet cuhada. Ṣafi, mala i dinni. Ya neqqim ad nemmet kurama, mamec yenna amɣar Naṣer Zefzafi, ya, aywa, ya nɛic kurama, ya nemmet kurama. Fehmem neɣ lla? U beṣṣeḥ bac ad nemmet d imedrar, am beɛḍ imudan iqqar-ayi, a Saɛid, ma tebburin tezberd lḥayat-nnec, a wi xef tged manaya, aqa iwdan di Arif qa wa din ica weǧ xa tdafɛed, qa d iɛeffan, qa kda, ḥna qa nessen iwdan dinni. Itsemma l'aɣlabiya, weǧ l'aɣlabiya, din ij aṭas n ccariḥa, belli wa itsemma wa tesdihedc qaɛ xas dafɛed. Maci qa dinni xa tterbiya n lmexzen i t-iggin, tterbiya n lmexzen. Lianna d lmexzen i d-irebban iwdan-nni, wa ssen bu lḥuquq-nsen. D lmexzen i d-irebban iwdan-nni, wa nzemma ad dafɛen x ixef-nsen. Tterbiya, ma meɛna tterbiya? Qa tterbiya tarebbit, xzat di Hulanda, rebban di tarwa-nsen, billah ya mara tekkes ssant zi salari, zi lḥeqq-nnes, billah ya Hulanda ḥma ɛeǧǧen tekmer. Ad kan ḍfen kulci ɣer ccwariɛ. Ad kan ḍfen kulci ɣer ccwariɛ. U manaya maci ɣir di Hulanda wa. Di Fransa, liḥedd l'an Fransa, mani ma di Urupa. Wellah ya mara tekkes cwayt lḥeqq-nsen, xza cḥal mmuten lejdud-nsen bac ad ɛicen lḥurriya. Qa cem tmeqqi di bnadem ibarra iqqar-ayi, rebɛaḍ imudan iqqar-ayi, a Saɛid, iwa senqes cwayt kda, qa twari di qṭaɛ, kda, Arif-nnec, bada. Qa ɣas ma s cek mani tɛiced neɣ lla. Qa tammurt ad tɛiced cek di teddarid, qa tammurt n xas lejdud-nni, qa cek itsemma tusid testaɣellid-asen, Marra lmuɛanat-nni xasen ikkin, d ḍḍulm-nni xasen ikkin, d lmut-nni i mmuten lejdud-nsen, ḥuma ad awin lḥurriya, ack tufi-t nhar-a baṭer, tusi-d danitati, qa testaɣell-iten, qa ina d lkuffar, ina d irumiyen, aji asen-tḥecciɣ di social, aji asen-tḥecciɣ di CPS, aji asen-tḥecciɣ di maladie, umi tḥecci, qa tḥecci ixef-nnec waha. Qa ina ssen kulci, twaran kulci, ɣrin kulci. Maca qa qqaren-as maɛlic jji, nini qa sɣaren, ac tɛawen, i ɣa ifehmen. Pour que ick tessen illa d afɣul, d afenṭrus, wa tfehmed menc ɣa iggen ick. Maca nec d arebba n tarwa-nnec i ɣa ifehmen i manaya, i ɣa yessnen min iɛdun di ttarix, min iɛdun deg wazzeɣ ad faɣ wazzeɣ ad uzid uzid, di lmaḍi. Idan cwejbex xak ssawareɣ cek, nhar-a danitati wa yeɣri wa fhimen walu, ssawareɣ tarwa-nnec d ɣa yasen. Maca nec samḥeɣ-ac maɛlic, walakin ixeṣṣ-aneɣ ad nefhem belli qa ina lḥurriya i di tɛicen, d lkarama i di tɛicen, d ddimuqraṭiya i di tɛicen, qa mmuten xas lejdud-nsen. Qqimen itsemma lɛacarat ssinin, lmi'at ssinin, nini teggen garra akk waya waya, wa axiruha qa tesrim nit taneggarut-nnes min teɛna lḥerb lɛalamiya ttaniya, iruḥen dayes ktar zi 45 ma 48 milyun i das iruḥen di Urupa, ḥuma ad ɛicen xu di lkarama-yata, d lḥurriya-yata. Nhar itas-d ɣari bnadem, iqqar-i ma texsed cek ad aḥeɣ ɣa Ɛukkaca. Ma texsed cek ad ffɣeɣ nec di Arif, ad ak-ksneɣ Ɛukkaca. Qa ma ak-ksneɣ Ɛukkaca, tesriwrwed. Ad tesriwrwed, ad tfarḥed deg tfrict-a, ma ak-ksneɣ Ɛukkaca waha. Wa qa Ɛimad Lɛettabi nɣin-t, Allah yarḥmu. Wa qa Ḥafiḍ Aḥeddad nɣin-t, Allah yarḥmu. Qa Muḥsin Fikri nɣin-t, Allah yarḥmu. Qa wenni mec qqaren iṭar n Ben Cceɛmi nɣin-t, Allah yarḥmu. Qa xemsa n ccuhada di 2011, sḥerqen-ten, nɣin-ten, Allah yarḥmuhum. Uzid, uzid, cḥal mmuten di 84, lmi'at i mmuten, u ɛad lmefqudin ur nessin cḥal, wa ḍharen. Fehmem neɣ lla? Uzid arni xas yenɣi di 58, 59, d 56. Arni xas lejdud-nneɣ immuten ɛawed di 1921, 1927. Uqɛen tmettar xur xur, tɣitu ijab lqun tmetti, qa xur xur tmettar s uxenzir. Kanker, kunsir, ssaraṭan, ineqqan-aɣ yawmiyen, yeɛni neccin aqa-aneɣ ɛad di lḥerb. Walakin ij n lḥerb, tneqq-aneɣ wa tt-netwiri. Tneqq-aneɣ yawmiyen, ur nessin cḥal, ɛacarat n imudan tmettan yawmiyen, ma wa nniɣ lmi'at n imudan, di Arif tmettan yawmiyen s uxenzir. Fehmem neɣ lla? Teqqareḍ-ayi cek nhar-a, ma texsed aḥeɣ ɣa Ɛukkaca. Netta qa iqqim di, qa jreɣ matalan di lmasira-nni n Nnaḍur, tḥeyyiɣ i netta ma yeffɣen di lmasira-nni. Maca qa ẓrin di ccariɛ ameqqran. Qa ẓrin di ccariɛ-nni ameqqran, umi qqaren ccariɛ wenni netta. Iwdan tiraren patchi. Iwdan ṭṭfen tilifun, ithar-d. Iwdan yesɛa lqahwa d watay di ccariɛ, itfarrej g tmes, txezzar tmes, min ziqa, aqc lbhayem hwan, aqc ifɣar hwan, pour que netta ma yemmit. Yemken cwit n tijara, ɣas cwit n tijara di ssuq n Lmurekkeb, niɣ di ssuq n Wlad Mimun, niɣ di Lqiṣariya, ɣas cwit n ṣṣarf di jjib, netta ma yecqa-t lḥal. Min as-iruḥen? Netta mara ixeṣṣ ccahada, niɣ ṭibbiya, niɣ ca n lḥajet qa ad iseɣ. Mara ihrec, qa ad iraḥ ɣer Urupa. Fehmem neɣ lla? Mara uqeɛ ca n lmuckila, ɣas ad iḥell s tmenyat. Maca wa yetxarreṣ ca deg umezruy-nni wa ɣa yeǧǧi ca. Wa yetxarreṣ ca deg igenni wa ɣa yeǧǧi ca. Fehmem neɣ lla? Maca ɛawed, wa ntettu ca ɛawed. Ij n ccariɛ temɣar, min ɛnina, ma isekkin nuffaren. Lmuɛellimin, lasatida, luṭur, ma isekkin yina marra d weddar, ma isekkin cḥal dinni ɣar imudan aqahen di Nnaḍur matalan xeddmen di ccarikat, ma yeǧǧa ṣṣḥab rmuyi deg ussan-a, u tḥeyyiɣ ḥeqqa lmuqaṭaɛa-nni marra i teggen dinni di Arif, i tukri d lexbar, baẓ di tḥuna-nni i ssaɣen aɣi, iqqar-as aqqa da centrale maca ur tessiɣ s ucti cekca, iqqar-as ur sɣiɣ-t-id maca aqqa da lmuqaṭaɛa, ḥuma wa di tbelliɛ deg tḥanut. Ḥeyyiɣ-ten marra tiḥuna-nni gin ṭṭariqa-ya tanitati. Ayyuz i kenni. U tanitati lmuqaṭaɛa qa ttaɣ isbuhriyen d lmexzen. Qa twali maci ɛad, kemmel xas nican. Kemmel xas. Netta ḥmar, ruḥ netta ixṣa. Idan danitati, ixṣa ad awen-iniɣ. Iserman, isebbaben-nni issaɣen lkaɛbat-nni tɛawaden terbiɛ, qqaɣ-asen, wa tɣamaret ca, wa ssaɣet bu iserman, qa wa n-issiɣ ḥedd, wa n-issiɣ ḥedd. Ḥuma mara ɣak ca n 30000 neɣ 60000 di jjib, ruḥ zag zid ca n tijara nneɣni, zzenz ccebbakiya, niɣ muhim, ẓar ixḍa ca lḥajet tezzenz deg ussan-a. Beɛda ij n cehrayen, lmuqaṭaɛa xmi ɣa tenjeḥ, wac ad ddurent xenni tezzenz d iserman. Amma qa rxu qa jnej n iserman deg uzeǧǧib, qa yinni ṣṣḥab rebḥar imeqqranen, axennuj d iwdan-nnes, yinni qa zzenzen, yinni zzenzen, ggen tijara rebḥen. Cek, qa daki ɣa tekk. Cek ɣa iɛawden tsemma tijara s bab d ameẓyan waha, ad tɛawed tijara, daki ɣa tekk waha. Lmuhim, ma tuɣa beɛda. Nhar ass-a d ij lmuḍuɛ x Ṭariq Ben Ɛli. Xeṣṣ ssiwreɣ danitati. Nec giɣ abarreḥ, yemma-s tenna-c belli qa mmi itɛerreḍ i ttaɛdib, arẓin-as tiɣezdis-a. Nec giɣ-d abarreḥ, wa ǧibu nniɣ, nsan, nniɣ bac ad arẓmen teḥqiq di manaya, min teqqa yemma-s-a n Ṭariq Ben Ɛli. Nec mara irhabi, niɣ wa ǧibu irhabi, wenni d ccɣel-nnes, wenni qa din lqaḍa lispani, netta ɣa yetkelfen zi manaya-nni. Fehmem neɣ lla? Amma tamesract, aqa wanita tegg abarreḥ yemma-s wa d Amaziɣ, d arifi-nneɣ, neccin ixeṣṣ labud ad neɛzem teḥqiq di manaya. Ad aɣ-d-awin lḥaqiqa min teqqa yemma-s hada. Mara tekti tɛaẓin-as tiɣezdisa, qa dinni lqanun yeḥmi-t di Spanya. Mara wa dinni ca, taf netta yesxarqen, ṣafi d win netta, isala ccɣel. Amma ad d-asen iwdan ad aɣ-inin, aqa wa nessin min nxeddem, qa ndeffar wa d rebhayen, ta ixeṣṣ ad as-iniɣ, init ixef-nwen, init ixef-nnec, li'anna nec ḥurr ad iniɣ min xseɣ. Cek ḥurr ad tini min texsed. Fehmed neɣ lla? Idan nec ḥurr ad iniɣ min xseɣ, nec ssneɣ min teggeɣ nida insani, wa ǧi bu nec ay ḥaja teggeɣ insaniya, aqa-yi kides. Bilɛeks, aṭas n iwdan min xedmen. Ttexwin, aqa wenni irhabi, aqa wenni ixeṣṣ-as liɛdam, wenni ixeṣṣ-as, mi ken-yuɣen, yak labas a tawmat? Yak labas? Yak labas, mi ken-yuɣen? Ḥawel cwiṭ, jjet a ṣaḥbi. Qa dinni lqaḍa lispani ad ixzar di manaya, ixzar, mec as-qqaren, jemɛiyat ḥuquqiya, ḥa ad arzen teḥqiq di manaya. Mara dinni ca d ixarriqen aqa ad iban, mara dinni ca n tidet, aqa ad arzen lmilef-nni di Spanya. Ṣafi. Ɛalaykum ssalam. Aqa ijj n lexbar yus-d jdid, rajat. Ijj n lexbar. Xzar, akked lexbar-nni tuɣa d-nnan, ssaɛa n tdarjinna, tuɣa ẓriɣ nnan-t-id di laxbar lmeɣribiya belli Urupa qa terfeḍ lmilef n Arif. Ad nexzar min da. Rajat ma ixsen. Ict minut wa nexzar lxabar-a, lqarar-nni n Urupa, inna qa din rredd, nexzar mec iga rredd-a. Muhim, qa trajiɣ rxu. Kati Piri, taberlamanct-nni n Hulanda. إذن الخبر غير صحيح. Amec tuɣa d-nniɣ. Xabar, tkedb-it Kati Piri, tenna-c dinni iseqsiyen ssarsen-ten, ttwassarsen-ten kitabatan, ca n rebɛa simanat zgami. إذن netta testeɣreb, taberlamanct tahulandect testeɣreb zi lxabar-a, tenna-c yeɛni ɣarib anna nesra lxabar-a wa, itsemma necni wa ɣur lexbar. Fehmet? إذن aytma, marra inni ncar lxabar-nni, qqareɣ-asen belli lxabar-nni i tuɣa ineccan belli lmexzen ineccan lxabar-nni belli qa lmilef n Arif aqa yeɛni, mec as-qqaren, itwarfeḍ di lberlaman الأوروبي d axariq. Ɣari virus yemken wa, porque qa TikTok. Xuj ad nrekkez f lmuḍuɛ. TikTok-nni ttu-t, Allah yerḥem lwalidin. Nna-c lmuhim, xseɣ ad tessnem min nnan di média n Lmeɣrib, liɛlam lmeɣribi, min nnan x manaya, x lxariq nna, itsemma enzyme, maci ẓan ini enzyme. Nna-c itsemma ɣas ijj n lmatal. Nna-c mecnaw itsemma, as-nini, aɣrum n ijj n lmatal d Hulandi qqaren-as broodje afvraar, zeɛma aɣrum n rqiɛa, itsemma n tefrit n rqiɛa. Tfehmed? Amu itsemma, axmi zeɛma qqar manaya bullshit, ɛawed nexṣur, tsemma d ijj n lḥajet ɣariba teṣdar zi Lmeɣrib, ixarriqen. Tfehmed? Idan, Lmuhim, qa cekkaɣ-t aṭas, nniɣ-as, idan, da, beɛda xabar mufriḥ, xabar itsemma iṣbeḥ ijabi, i aytmatneɣ, aqqa ijj n lexbar, iwi-d, lḥemdulillah, mubacaratan, axmi itwasegga leḥsab, lexbar mubacaratan belli wa dinni la refḍ ijj n lḥajet, belɛeks, iseqsiyen aqqa mmasen ɣar lberlaman urupi, lmilef aqqa-t ɛad lberlaman urupi, u manaya ɛad ad days xzaren, ɛad ad days naqcen, u in ca Llah, amec nniɣ, lqaḍiya n Arif aqqa tegga mliḥ, iPhone, la, iPhone 6 ɣari, wa titi 6. Idan lqaḍiya n Arif aqqa tegga mliḥ, rxu ura d Irifiyen bdan fehmen ixef-nsen, ad neḍmen, amec nniɣ, ɣar ǧinna, ggaren ad neḍmen ixef-nsen, idan kul ijjen ad iṭṭef abrid-nnes, u marra ibriden ttawyen ɣar Arif. Idan dani tati, d wa lmuhim aṭas. Amma tsemma ad tesram i lexbar-nni i d-nnan, wenni lexbar-nni n lmuxabarat. Tegg tsemma ttecwic x Irifiyen. Inna mayemmi, ufin Irifiyen jehden, Irifiyen annahu ggaren g ijj n ubrid ṣaḥiḥ. Irifiyen, qa nniɣ-c, lɣaba n ddula-ya tani tati, nniḍam wa tati, mri tuɣa tesran ɣarneɣ, mri tuɣa tesran ɣarneɣ ɣar Irifiyen, mi tuɣa sen-neqqar, mi tuɣa sen-yeqqar amɣar n Naṣer Zefzafi, mi tuɣa sen-yeqqar Jellul, mi d-yeffeɣ 40 yum-nni, 40 yum-nni, wa inna-sen dinni leɛjeb. Mi tuɣa sen-neqqar ibda lḥirak, mi tuɣa sen-neqqar neccin sas grupa, mri tuɣa tesra ɣar manaya lmexzen, billahi ma ad yaweḍ ɣar tefḍiḥt ayeggi. Rxu min ixdem? Wa lmexzen ixreq-d ijj n lmuckila amecnaw min d-ixreq Ḥasan Ttani di ṣṣeḥra, lḥessaniyin. Yeɛni 75, wa yefhem ɣa yexdem, ixreq-d lmuckila n ṣṣeḥra, aqqa yennuɣ dayes nhar-a. Muḥemmed Ssadis wanita yusa-d, nhar-a ra netta ixreq-d lmuckil, qqaren-as lmuckil n Arif. Raɣm netta lmuckil n Arif, tuɣa yeǧǧa zi qbel, tuɣa yeǧǧa zi qbel fi lḥaqiqa. Maca, xerqen-d lmuckil n ṣṣeḥra, ḥuma ad ttun lmuckil, ad dren lmuckila n xumbra n Arif. Maca rxu qa iḍhar zi jdid, u manaya wa t-iggi marra, iggi-t lmexzen, lɣaba n lmexzen, taɣyuri n lmexzen. Fehmen neɣ lla? Taɣyuri n lmexzen i t-iggin. Normalement, maɛlik, stajben, ssiwren, qqimen ɣar Irifiyen, ɣar Missa, stajben, wa sxarriqen ca, qa teẓrim nni, iqqaz-d ɣar Ḥusima, wa ɣa itraḥ. Itraḥ ɣar ddakakin ssiyasiya. Ddakakin ssiyasiya, wa tzemmar tessufeɣ ura d min iwdan ɣar ccariɛ. Belɛeks, lḥirak yessufeɣ-d, yewweḍ yessufeɣ-d 4 melyun n yiwdan i d-yessufeɣ. Idan cek ma traḥ ad tessiwred ak 4 melyun n yiwdan, ma traḥ ad tessiwred ak 40 n yiwdan. Walakin ad tessiwred ak 4 melyun n yiwdan. Maca lmexzen, lla, mayemmi days takebwa, days tferɛin, ha nhar-a tferɛin d takebwa-nni, ad as-tas g uzeǧǧig. Ha qa lmuqaṭaɛa tuyar-as mani ma rxu, wa ǧwi ɣad Arif wahan, ha lqaḍiya n Arif teggar teṭṭef ijj lmasar, ijj n ubrid, itsemma ad yiri ɣas ssilbiyat mɣarent x Lmeɣrib, wala x lḥukuma, wala x nniḍam-nni, wala x kulci, wala x l'amn-nnes. Idan, dani tati neqqar-asen i aytmatneɣ Irifiyen, ad nestamerret, ad xedmet, ṭṭfet abrid-nni i teṭṭfem rxu. Tamesract n umenɣi x lmasirat. Din ijj n lmubadara ggin tawmat. Lmubadara-ya qtarḥen dayes ad yiri Lbuctawi, lmuḥami Lbuctawi. D netta i ɣa itraḥen marra wi ixsen ad ineḍḍem ca n lmasira di Urupa, ca n lmasira tameqqrant, ad qtaraḥen ad s-ssekkan email i Lbuctawi, niɣ ad ttaṣlen ak Lbuctawi, d netta i ɣa yetqerraren lmasira-nni matalan, xuma iqtiraḥ, neccin tsemma iqtiraḥ n tawmat, wa ǧi bu netta niɣ, manaya qqaren tawmat, walakin aɣlabiya ẓriɣ ttafqen xas, aɣlabiya ttafqen x manaya. Idan, dani tati, neqqar, liqtiraḥ-a yeɛjeb aneɣ. Matalan, necc xseɣ ad neḍmeɣ ca n lḥaja di Amsterdam, lmasira di Amsterdam, ad ggeɣ matalan, ad sekkeɣ ɣar Lbuctawi, s-iniɣ qa neccin xseɣ ad neḍem nhar 20 di sebɛa, ijj lmasira di Amsterdam. Netta ad ixzar matalan ma dinni ca n lmasira nneɣni di grupa niɣ dinni ca n lḥajet, wi tneḍḍam manay-nni ɛawed, daxel-nni Buctawi, netta i ɣa iɛlnen, a c-yini qa ḥeqqa nhar 20 di kda, qa din lmasira a tiri di Amsterdam, di Hulanda. Yeɛni, tfehmem neɣ lla? Idan, lfikra-ya tani tati, teṣbeḥ aṭas n iwdan ttafqin xas, u ttafqin xas la ṭṭiyyarat, tsemma ṭṭiyyarat, beɛḍ ṭṭiyyarat aqa-tent dinni, tsemma, llan ihni ttafqen x manaya, bac a nekkes ṣṣdeɛ-nni yeǧǧan xu, matalan, qa teẓrim nnit, bnadem itsemma yettemmen ɣer Paris, Bruxelles, Antwerpen, yak labas, mi kennu yuɣi. Nec wa bu muckila ɣari, la d Paris, la d Antwerpen, la Bruxelles. Walakin neḥtarem aya wiya, ma negga Antwerpen, a nraḥ Antwerpen, a negg ijj lmasira temɣar di Antwerpen, ḥsen zi ma neffeɣ di tlata imucan, niɣ tnayen imucan, negg ijj n ddula. Niɣ di tlata n ddwal, udsent aya wiya. La, belɛeks, neccin ixeṣṣ-aneɣ a nexsar min ɣa ineǧḥen, min ɣa itakwaḍen ɣas teffeɣ aṭas n iwdan. Lianna ass-a d usawen, qa din ggʷant-id lmasirat mɣarent. Ggʷant-id lmasirat mɣarent aṭas, mayemmi? Lianna qa ggʷant-id ad ṣedren aḥkam. Idan, mara min ɣa nessenqes cwiṭ n wussan-a lmasirat, a nreyyeḥ cwiṭ, jjat iwdan-nneɣ ad reyḥen cwiṭ, ad sgenfan, ad skutan cwiṭ x wansu, kud kud, ssenni, xminni, wenni ixsen ad ig ca, xu mara mtafqin marra, lianna aɣlabiya ẓriɣ mtafqin di tsemma tawmat-nneɣ. Idan mara tuɣa mtafqin marra yid-neɣ, aɣlabiya tettafeq, ad tafed iɛlan x lmasirat ad itiri x ufus n lmuḥami-nneɣ, ɣa ijja Rebbi, Ɛebd Ṣṣadeq Lbuctawi. Idan, bac, lianna lmuckila, ḥeqqa d manaya yeggwa ɣer ttenḍim, mec nni tsemma mara niweḍ ɣer afkar-a marra nessasi-tent-id, neḥtarem-itent, ad tafed Irifiyen mneḍmin, ad tafed itguzza-sen ay waḥed. Walakin xu neccin iwqeɛ lfuḍa, iwqeɛ ttaḍar, itsemma chaotique, itsemma ca n ddeg wa icca tessa. U kemmren-as, itsemma armi wwḍen ɣer lɛailat, kemmren-as armi wwḍen tetten aya wiya di live, akken yuɣin a ɛibad Allah. Yak labas, ttut, ttut aya wiya, ttut. Cu rɣem dalek qa cini tidet, qa min ɣa akken ɛad tetten aya wiya Irifiyen di live. Yeɛni lqaḍiya tɛad mliḥ, lianna qa mara ufin mi xas ssiwren. Ssnen illa wa din bu lḥirak yemmut. Allah yerḥmu. Walakin madam ɛad qa tetten aya wiya, jjin ad ccen aya wiya. Ṣiḥḥi, ṣiḥḥi. Illa wa tekkaḥ, wa tzawaret, wa tɣeṭṭer aya wiya, iɣmas i waya wiya wa. Ayenni, maca nneɣni, ccet aya wiya, itsemma, walakin s lafkar, s lafkar. S lafkar, wa tǧibu s taɣyuri. S taɣyuri lla, afkar, din ṣebḥent, naqcent akk waya wiya. Tamam? Mara ixef ssawal. Rxu, lmuhim, qa twaggiɣ da teffeɣ fi lḥaqiqa ɣir 510 minutes. Rxu bda yeṭṭef-ayi laman utektek-a. Ɣaya cciṭan di tilifun, ɣa yettektik. Inna ca beɛda ijjen, mec as-qqaren. Bac ad tessnem i tewqiɛen xu. Bac ad tessnem i tewqiɛen. Di ca tmesrayin, bnadem yeddakkar ɣas belli tsemma ṣaḥiḥa, tidet. Ca n asaṭir, ca n itsemma mythos, ca n winat. Itban, itafed, itsemma, rna-yas-d nican, xmi s-neqqar qelɛi xedɛi. Itsemma yeqqar ṣafi qelɛi d axedɛi, waxxa ɣa ig min ɣa ig. Fhem neɣ lla? Niɣ ɣa iɣab, mec iqqar Rrifi diru lgeddam, wala diru llur. Eg-it ɣer zdat, eg ɣer deffar. Dur ɣa iɣab, itsemma ṣafi d tidet. Fhem neɣ lla? Non, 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 ǧibu manaya yeǧǧa muhim, a ṣaḥbi. U manaya yessiwel xas ijj n faylasuf, qqaren-as Mircea Eliade. Mircea Eliade, yessiwel xas di l'asaṭir, yeqqar-ac anna, Mircea Eliade. Yeqqar-ac anna beɛḍ itsemma tmesrayin weqɛent di asaṭir waha, itsemma d mythe, d min iɛdun di lmaḍi. Maca netɛic-itent rxu di lḥaḍir, axmi d tidet. Netwara-tent axmi d tidet. U d manaya i twariɣ itsemma ca n iwdan xu, kksen-tent tmesrayin, twaran, isrusa-tent-id axmi zeɛma d tidet. La, la, la. Ala, qqar-ac nga Sɛid ɣer daxel zi jihet nga Sɛid, neqqar-as awa azɛum d azɛum wah. Min ɣa ig uzɛum. Raɣ ma netta izɛumen d itijarin d imeqqranen. Fhemt? Raɣ ma izɛumen d itijarin d imeqqranen. Wa s-nzemmar i ttijar nga Sɛid. Walakin ca xas waqa azɛum, qa 10 n izɛumen wa qqinen aɣyul. Belɛeks. Ggin lvillat, ggin winat, ggin aṭas tmesrayin. Ggin rmuya n tezwin. Ixeṣṣ-aneɣ ad neg lɛeqliya, trekkes, ad nḥekkem x teqbilt, ad nḥekkem x ljihat. Fhemt neɣ lla? Qa teggi lmexzen. U manaya qa ma tɛeqqlem xas wa ssawal xas di bidayat lḥirak. U manaya-nni xabar ṣaḥiḥ, anna tuɣa yusi-d ɣas xuṭṭa, ad iwwet iqebbar, akk waya wiya, u ad iwwet di teqbilt ɣer daxel, qa yettekkaḍ ɣas igit waya ɣer xu. Ɣa dinit wa ɣir xut, nẓerreb maḍi yinni nfuz. Wa ssen min d ɣa iḍarn ɛad. Wa ssen min d ɣa igg ɛad. U tura ixeṣṣ ad igg tin ddam jar Nnaḍur d Lḥusima. U muḥawala iɣtiyal n Naṣer Zzefzafi di Nnaḍur, d liɛtida-nni tsemrem ad iwin icemkaren-nni uktin-t din di Nnaḍur, ḥawlen ad t-ukten. Fehmem? Manaya ixeṣṣ ad xerqen lmuckil jar Nnaḍur d Lḥusima. Min zi mayemmi? Dinna d zzelzal. Isbeyyen-d ijj n lḥajet, ijj n tawmat, wa ɛemmas wa zdaren, wa tsemma ɛemmas wa s-ktin ḥsab. Tweqqɛen ṣafi ɣir Irifiyen, narẓi-ten jar-asen. Narẓi-ten, Nnaḍur weḥd-s, Lḥusima weḥd-s. Ɣa uneggaru mi ufin wani zzelzal manaya wa yenjiḥ ca, ufin zzelzal tban-d ijj n tawmat, Irifiyen marra kkan-d mani semma zi Arif. Mačči zi Nnaḍur waha. Kkan-d zeg Izennayen, zeg Ibḍersen, zeg Ayt Buḥya, Ayt Turict, Icebdanen, Iznasen, Iqerɛiyen, Temsaman, Ayt Sɛid, Turict, Tafasit, mani semma, kulci usin-d. Mɛawanen ɣer Lḥusima, ɣer zzelzal-nni. Da manaya yeqqim ḥaya lmexzen. Yeqqim ḥaya i tawmat-nni. U rxu lḥirak kif kif. Yeqqim dayes ḥaya. Iqqar-as kayfa yuɛqal? Yina tetten aɛmud, teɛtaqalen-ten, leḥbus, lixtiṭafat, lḥiṣar, kda, kda. Maca yina ugin ad semḥen deg yina. Wa ɣas bu liɛtiqalat, muɛtaqalin aṭas. Wa ɣas bu uɛmud aṭas. Wa ɣas bu lḥiṣar aṭas. Raɣma dalik, qqimen dafaɛen x yina, qqimen ɛad ggin fus g fus. U qa teẓrim nnit, maca wani zzelzal Lḥusima mi ɣa yaf manaya-nni wa s-yenjiḥ, yufa ijj n lḥajet nneɣni, zzelzal Lḥusima, yufa din ijj n tmunt n tawmat, min yexdem? Ixleq-d ijj n lɛamala nneɣni, qqaren-as, wa zemmaɣ ad iniɣ isem-nni, iqeǧǧeɛ-iyi-d ḥacakum, samḥet-iyi, Driwec. Mayemmi wa tged ci lɛamala n Temsaman x rebḥar? Din ci lɛamalat marra di ssawaḥil di lɛalam taḥt x rebḥar. Mayemmi ci deg Driwec? Mayemmi Driwec dayes Bni Wekkil ssawaren taɛrabt, Bufarquc ssawaren taɛrabt. Fi iṭar ttaɛrib. Ḥuma ad aɣ-ɛerrben jjihet-nni, ad aɣ-ɣazen. Aqc min dinni. Siyasat ttaɛrib. Wa beṣṣeḥ bac ad tgen di Temsaman, di Tazaɣin, di 90, la. Bac ad s-ggen iqlim Tazaɣin, di iqlim Temsaman, mizi iqlim isem d Maziɣ, la. Nihni, tessen illa di jjihet-nni ssawaren tamaziɣt 100 di 100, wa beṣṣeḥ di Driwec, la. Dayes, winat. Ami ḍarant ad aqdir usa tawmat. Wali ɣas bu rebḥar. Ci ssawar imucan i ɣa yeǧǧa rebḥar. Min ɣelli tsemma lɛamala ixeṣṣ tiri x rebḥar. Aqc min dinni. Bac ad s-tgem imma. Lmuhim. Din ijj n liqtiraḥ nneɣni, in ca Allah ad yiri deg wussan d-itasen, yemken ad yiri wani ar Remḍan, in ca Allah. Ɛla ḥsab mi waqɛen di Arif. Din ijj lfikra, lmasira melyuniya, temɣar, ad tiri ɣer lberlaman lfaransi. Ad tiri ɣer lberlaman lfaransi. Ad nraḥ dinni neḥtejj ɣer lberlaman lfaransi, u neksi tabrat, ad tiri muwajjaha i jamiɛ iberlamaniyin nihni i yetmettalen lumma lfaransiya. Ad t-nwejjeh, s-nini, ha min daɣ itweqqiɛen di Arif, ha min daɣ itweqqiɛen, ha min daɣ itweqqiɛen, ha mecḥal di lmuɛtaqalin, ha kulci, da ad s-nwejjeh i lberlaman lfaransi mubacaratan, wa ad yiri, in ca Allah, ad icarken marra, in ca Allah, tawmat-nneɣ, la s ttiyar ljumhuri, wala s ttiyar lmarksi, wala s ttiyar, bac as-qqaren, islamawi, wala s ttiyar amaziɣi, wala lyahudi, lmuhim, d arifi. Ixeṣṣ kulci, in ca Allah, ad icarek lmasira-ya. Wa ntettu ca lmasira-nneɣ yeggaren deg wussan-a, nniɣ-awem marra lmasirat ṣebḥent, walakin nec liqtiraḥ-inu, xeṣṣ ad iggen ṛṛay tawmat-inu niɣ lla, men aḥsen ad telɣan tnayen lmasirat, ad jjen icten, ɣa tiri ijj n lquwwa temɣar. Fehmet? Matalan, ad nejj Antwerpen rxu. Ad nejj Antwerpen matalan. Ad nelɣa tenni n Bruxelles, tenni n Paris. Ad tent-nejjel i twara nneɣni, ɣas-tent negg ijj ubarreḥ d ameqqran, ad nessenjeḥ mamec temjeḥ-nni iɛdun di Paris, tenni n Bruxelles, ad nenjeḥ, idan ixeṣṣ wa nsefci ca, ad nedwer ɣa teffeɣ. Madam tuɣa dinni, nuyar ɣa zzat di Bruxelles, nuyar ɣa zzat di Paris, ixeṣṣ ad nɣed nesmezzi ca, zi ad tuɣal di 9000, 8000, 6000, ad nehwa ɣa 30 iwdan, 50 iwdan. Idan, min aḥsen, necc twariɣ tsemma ṛṛay-inu, walakin kenniw tsemma texzam, kur ijjen d ṛṛay-nnes. Min aḥsen ad nelɣa-t fi iṭar tawmat marra jaraneɣ, ad nelɣa-t, npari muwaqqatan, ad tenni d Antwerpen, cqaqa, wa iqtiraḥ. Wa stiri qa Saɛid qa iteg lwiṣaya x ḥedd, niɣ qa itecc awamir. La, wa iqtiraḥ wa. Kenniw xedmet ccɣel-nwem, texsem ad teffɣem, ffɣet, texsem ad tejjem, jjem. Necc wa qqareɣ i ḥedd wa taḥt ca. Walakin cqaɣ i yiwdan ad ṛeḥman yemma, waxxa igi-t lmexzen, waxxa ira Muḥemmed Ssadis, necc qa din ijj masira, ammu di Tel Aviv qa traḥ i lḥirak n Arif, ad nraḥ. Ma yeɛrif ad nraḥ, ṣafi. Manaya. Walakin necc twariɣ itsemma min aḥsen ad nrekkez cwiṭ tsemma x Antwerpen ata. Ad t-nessenjḥ ad tiri temɣar. Ssenni jjet-nni n Paris, tenni n Bruxelles, i twara tenneɣ, in ca Llah. Wa ṛṛay-inu ɣa d aneggaru, zeɛma umi nniɣ necc itsemma min ɣa tinim. Walakin kur ijjen d ṛṛay-nnes. Manaya, ad jjeɣ manaya nnuqaṭ nneɣni tiwecca, min zi nniɣ beɛḍ nnuqaṭ ccnant, sebḥent, ad nɛerḍ beɛda tuɣa din mubacaratan min tuɣa yewqɛen di iḍ n nhar-a belli qa ḥeqqa, qa lqaḍiya n Arif, qa ṣafi tefcer, qa telɣa, qa lberlaman الأوروبي wa yetniqac, qa tenni qa ṣafi, tɛerḍ xas mubacaratan xu ɛad taberlamanect-nni umi qqaren Kati Piri, ayyuz i nettat. Idan, lxabar-nni ɣir ṣaḥiḥ. Si timɣzi marra inni iggin ca n tedwina, ad ṣeḥḥen, ad as-inin belli neɛtadir kda kda, belli qa manaya lxaṛ wahan, bac ad tafem tɛerrem x lmuxabarat-nni i d awem-d-iteggin ixarwin. Tamam? Ṣafi, manaya, tiwecca, in ca Llah, nifa wicca, nadef uca ad nnaqec lmawaḍiɛ nneɣni, daymi ɣa nini, walakin ca n lmarrat, tsemma neqqar-as jan zaman i deg waman-aya. Maca, xanniɣ-awem lḥirak, lmexzen igga falṭ n temɣar, igga falṭ n temɣar, u rexxu, mara wa yetsemma wa yrajeɛ timesrayin-nnes marra, ḥaliyan, yeɛni ɣas yili lmuckil d ameqqran ɣer zdat di lmustaqbal. U si timɣ tsemma lmuxabarat i ɣ-yettsran di live rexxu, ad ssiwḍen tabrat-a ɣa sennej. Wa tejjan ca, lianna aɣlabiya n laxbar ssakwaḍen ɣa min xsen, yeɛni, wa mani ɣas ɣarraqen, wa ɣ-ssifen di leḥbusat. Fhemt? Maca ɛemmas ssukkiḍen ca min yeǧǧan li ṣaliḥ ddula, min yeǧǧan li ṣaliḥ lmustaqbal, min yeǧǧan ṣaliḥ, mic as-qqaren, i wigdud-nni wenni. Ɛemmas. Kkes min xsen, yeɛni, wa. Ayenni. Ayenni xs kkes. هاد الوقت ديال التراويح. Oui, oui, انت سير صلي، سير صلي أ الأستاذ، سير. سير صلي التراويح، انت يا راك. واه. المهم، akken nujja, والسلام عليكم. Timsiw di lxir, ar tiwecca in ca Llah, nafeɣ wicca.